Toe mamafa mo te meʻa fai mami ʻAfiona. Fakatātā mei he kuonga ni ko e Saʻioni, ʻEiki mau fanongo ki he ngaahi. ʻEiki mau hanga ki he pongipongi ni ke meʻa fai mau hanga ʻEiki. Tāpuekina kinautolu naʻa nau foaki. Tāpuekina kinautolu naʻe ʻikai ke nau foaki, ʻEiki, ke nau foaki honau loto. ʻAi mau mālō ki he Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, ko e taimi ni talanoa fānau. Ko e taimi ni talanoa fānau. Hili nima ni au fātau, ʻa e tamai te. Pea tokua naʻe ʻi ai ha kupea, ko e faʻē mo ʻene kiʻi tama. Naʻe ʻi ai ha taimi naʻe nofo naʻe tō ha sino lahi, pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻakai ke na maʻu. Naʻa na nofo atu pē pea lea e faʻē ki he kiʻi tama ko eni. Nofonofo pē hena, kau ʻalu ʻo tuku mai haʻata meʻakai ke ta maʻu, meʻatokoni ai. Naʻe ʻalu e faʻē he fuʻu vahaʻa faingataʻa ko eni. Kae nofo pē kiʻi tama ʻi ʻapi, talitali pē ʻo sio pe haʻu fakakoa mai. Mahalo naʻe fiu pē kiʻi pea tali, pea tuʻu ia ʻo mavahe mei ai. Foki mai e faʻē ko eni, ʻi hono kumi ʻene kiʻi tama ko e fei. Naʻe ongo ki he faʻē mole ʻene kiʻi tama. Pea ne ʻalu leva ʻo kaka he fuʻu moʻunga māʻolunga. ʻO tuʻu ai ʻo ui, ui, ui ʻene kiʻi tama kae ʻikai ke haʻu. Pea hanga leva e faʻē ko eni ʻo vaku hono fatafata. Fetotoʻi ʻo hape, ʻo tafe hifo e toto ki lalo. He ko e manu ko eni, ko e taimi ʻoku hafa ʻene toto, ʻe nanamuʻi mai leva ʻene fānau kae foki mai. Fānau, ko e kiʻi talanoa ko eni ʻoku toʻo fakatātā pē mei he pekia ʻa Sīsū he kolosi. Tafe hono taʻataʻa, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ko ia ai fānau, tau nofo ka mamote. Ko ia pē, mālō, ʻofa atu. Sai, ʻoku ou kole pē ke hiva e contribution ke kātaki ʻo ʻomai ʻetau hiva ngāue. Mālō. ʻOku ou fuofua fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi koeʻuhi ko ʻene toe fiemaʻu au ke u kau mo kimoutolu ʻi he Siasi Nukuʻalofa Tonga he pongipongi ko eni. Naʻa ku manatuʻi pē ʻa e aʻu ange ʻa e kiʻi faifekau ʻo e Siasi Papālangi ʻo ne talamai kiate au, ʻaho 28 ʻoku ke malanga ai he English Church ʻi Nukuʻalofa. Au talaange, okay. Pea lele mai, kuo toe talamai mei he puleako Piula, ʻalu ʻo tokangaʻi ʻa e Siasi Papālangi, ka ʻikai ke ʻi ai ha taha ke ʻalu ki he Siasi Tonga, toe tokangaʻi atu pē mo e Siasi Tonga. ʻOku ou lau pē foki au ko e lelei maʻaku. He ko ʻeku tavi ia ʻa e tali ʻa e ui ʻa e ʻEiki, lolotonga ʻeku kei maʻu ʻa e moʻui. Pea u teuteu ki he Siasi Papālangi, pea u pehē, ʻe toe fanongo pē ha kau malanga ia heni ki heʻeku malanga kapau te u toe malanga he meʻa tatau. Sai, te u toe ʻai pē ha foʻi ʻaliaki ia he meʻa kehe, ki he Siasi Nukuʻalofa Tonga. Ka neongo ia ko e folofola pē ʻa e ʻEiki. Ko hono tuʻo ua eni ʻeku malanga ki he Siasi Nukuʻalofa Papālangi. ʻEku manatu fuoloa ko hono tuʻo ua ʻaki eni ʻa e ʻaho. Ko hono tuʻo tolu ʻaki eni ʻeku malanga ki Nukuʻalofa Tonga ʻaki ʻa e pongipongi ni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou kei maʻu ʻa e moʻui, ke lava ke u lea ʻaki ʻene folofola. Tuku ke tau lotu. ʻOku mau fakaongo atu ke ke tataki ʻa kimautolu he houa ko eni ʻo hangē ko e meʻa kuo ʻalu atu. ʻOku ou tuʻu ke fakahoko hoʻo pōpoaki, meʻangāue ʻaki au ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻAna, ko e fefine ʻiloa ʻi he talanoa ʻo e folofola. Ko ʻAna ʻi he talanoa naʻe mali ki he tangata ko ʻElikena. Ka naʻe palopalema, he naʻa na toe mali mo e fefine ʻe taha, ki he tangata pē ʻe taha. ʻOku ʻi ai ha taha pehē heni? Kapau ʻoku ke ʻi heni, fanongo ki he talanoa ʻo ʻAna. ʻOku ʻi ai ʻene pōpoaki maʻau. Ko ʻAna naʻe paʻa ʻaʻana. Ka ko Penina, naʻe fānau ʻa Penina ia kia ʻElikena. Tau sio he palopalema naʻe fetaulaki pea mo ʻAna. ʻA ia ʻene mali ua kia ʻElikena. Pea ʻikai ke ngata ai, fānau ʻa Penina ia, kae taʻefānau ia. Meʻa fakamamahi lahi ʻoku ou tui au ki ai. Ka mahalo naʻa fefine, ʻauē, sio ʻa Penina ia ki heʻene kai. Ka ʻoku ou loto ke fanongo ʻa e kakai fefine ki he talanoa ʻo ʻAna ʻi he pongipongi ko eni. Toe ʻamu ange, faʻa toutou ʻalu ko ē ʻa ʻAna ko ē ki temipale, ʻalu ia ʻo lotu. Pea ʻoku ou hanga ʻo toʻo mai ʻa ʻAna kiate au he taimi ko ē ʻoku ou lotu ai. Ko e taimi ko ē ʻoku ou lotu ai toko taha, ʻoku ʻikai ke u tuʻutuʻu pē au ʻo lotu. Ko e taimi ko ē ʻoku ou lotu ai ʻoku ou lea, pea ʻoku hiki hoku nima, ʻoku ou tā ki hē, ʻoku tā ki hē, ʻi he māfana hoku loto, pea u ʻai ʻeku mamahi ki he ʻEiki. Sio ʻa ʻĪlai ia, tala ʻe ʻĪlai ia, ʻoku inu uaine, pe huʻakava mālohi ʻa ʻAna. Haʻu ai ʻa e taulaʻeiki ia ʻo kole kia ʻAna. Ka ʻoku ou fiemaʻu ke tau sio ki he fuakava ʻa ʻAna. He te tau sio tautolu ki he ola ʻa e moʻui ʻa ʻAna. Veesi 11 ko ē ʻo e ʻUluaki Sāmiuela, naʻe pehē ʻe ʻAna. Pea naʻe fai ʻe ia ʻa e fuakava ʻo ne pehē, ʻE Sihova ʻo e tokolahi, kapau ko e moʻoni te ke ʻafio mai ki he mamahi ʻo hoku kaunanga, ʻo manatuʻi au, ʻe ʻikai fakangaloʻi hoʻo kaunanga, ka ke foaki ki hoʻo kaunanga ʻa e tama, pehē te u foaki ia kiate Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui, pea ʻe ʻikai tele ha tele ki hono ʻulu. Tau sio ki he fakapapau ko eni ʻa e fefine ko eni. Te ne foaki, kapau ʻe foaki mai ʻe Sihova ha tama ki hono manava. Te ne foaki ki ai ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui. Fakapapau moʻoni, fakapapau mahuʻinga. Ka tau kiʻi sio ki he tōʻonga moʻui ko ia ko ē ʻa ʻAna, ʻi heʻene feʻao pea mo hono faingataʻa. ʻIkai ha angakovi ʻo ʻAna ia kia Penina ʻoku lekooti he folofola. Taimi ko ē naʻe manumanukiʻi ai ʻe Penina ʻa ʻAna, hala fakalelei, longo pē ʻa ʻAna ia. Ko e tōʻonga moʻui eni ʻoku tau ui ko ē, ko e tōʻonga moʻui ʻa e Kalisitiane. He ʻoku hā ʻene moʻui ʻi he feituʻu ʻoku ʻi ai, ʻi he taimi ʻoku moʻui ai, mo e feituʻu ko ia ʻoku fakangofua ke ne nofo ai. Ko e moʻui eni ʻa ʻAna. Naʻe ʻalu maʻu pē ʻa ʻAna ia ki he temipale, ke huaʻi ki ai ʻa hono mamahi, fekauʻaki mo e tāpuni ko ia hono manava. ʻAlu maʻu pē ki he temipale. Naʻa ne ʻilo ko e feituʻu tonu pē eni ke fai ki ai ʻene kole. Ko e temipale ʻo Sihova. Ko e feituʻu ia naʻe poloʻi ko ē, ko e feituʻu faiʻanga lotu ia ʻi he kuonga kotoa pē. Ko e feituʻu eni naʻe ō ko ē ʻa e kakai ʻo nau ō ʻo maumauʻi pea haʻu ʻa Sīsū ʻo seʻe kinautolu pea talaange ʻe Sīsū, kuo mou hanga ʻo takihalaʻi ʻa e temipale naʻe fokotuʻu ko e feituʻu fakaʻanga lotu ki hoku kakai ʻo lau kuonga. Ko e feituʻu eni naʻe ʻilo ʻe ʻAna, naʻa ne ʻalu ki ai he taimi kotoa pē, ke huaʻi ki ai ʻa hono palopalema. Palopalema ʻe taha. Haʻu ʻa ʻĪlai, haʻu meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻE tuku ʻafē hoʻo konā? Tuku ange ʻa hoʻo uaine ʻiate koe. Tali ange ʻe ʻAna, veesi 15. ʻOku ʻikai ʻe hoku ʻeiki. Ka ko e fefine loto mamahi au. Ke loto mamahi, kau fefine, ʻo hangē ko ʻAna, koeʻuhi ko e ngaahi palopalema ʻoku ke fetaulaki fakaʻaho pea mo ia. Pe ʻoku ʻikai te ke aʻusia koe ʻa e palopalema ko eni ʻo fetaulaki mo ʻAna, sio ki he palopalema lahi ko ia, ako ha lēsoni mei ai. He ko e feituʻu ia pea ko e anga ia ʻe ʻilo ai ko e kau Kalisitiane moʻoni ʻa kitautolu. Ka kuo lilingi hoku laumālie ʻi he ʻao ʻo Sihova, feituʻu ē mo e tokotaha ē ke lilingi ki ai ʻa hotau palopalema. Ko e ola ʻo e tonga moʻui ʻaʻana. Ka ʻi ai ha taha ia heni te ne taʻeʻilo ʻa e tali loto ʻa e ʻOtua naʻe fai ki ai. ʻE hanga he ʻOtua ʻo ne ʻange ʻa e tama naʻe kole ko ia ʻaʻana. Pea ui hono hingoa ko Samuela, ko e meʻa ʻi heʻeku kole meia Sihova. ʻO Samuela, ke ne hanga manatuʻi, ko e tali loto ia ʻa Sihova kia ʻAna. Ko e talanoa kuo tau ʻiloʻi. ʻI he taimi ko ē naʻe fanauʻi mai ai ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni, kei siʻisiʻi pē ʻa Samuela ia. Hanga ʻe he faʻē ko eni ʻo tuitui ʻa e kiʻi teunga fakataulaʻeiki, ʻo fakatui ki ai pea ʻave kia ʻIlai. Ke ngāue pē mo ʻIlai he temipale. Tau sio he meʻa naʻe palani mo fokotuʻutuʻu ʻe he faʻē ko eni. Ko ʻene fakaʻamu ia ke hoko ʻene tama ko e taulaʻeiki. Pea koeʻuhi ko ʻene loto ko ē ke hoko ʻene tama ko e taulaʻeiki, naʻa ne ʻiloʻi ko ʻIlai ko e taulaʻeiki ia. Naʻe ʻiloʻi pē ʻe ʻAna ia ko ʻIlai ʻoku vaivai heʻene tauhi fānau. Ka naʻe hanga pē ʻe ʻAna ia ʻo ʻange kiʻi teunga, koeʻuhi mahalo pē ʻoku teunga pehē pē ʻa ʻIlai. Pea ko e taumuʻa ia ʻa ʻAna, ke ʻalu hake ʻa e kiʻi tamasiʻi ʻo ne hoko ko e taulaʻeiki, he ʻoku ne tui ʻa e teunga fakataulaʻeiki ke hangē pē ko ʻIlai. Heiʻilo, ka vanga ʻeku vakai ʻaʻaku. Ko e faʻa lea ʻaku pea faʻa fehuʻi ki he tokolahi ʻo e kakai fefine. ʻOku mou hanga ʻo fakatokangaʻi, naʻa ku tupu hake au ia, ko e hanga eni ʻeku vakai ʻaku, pea ʻikai ke u ʻilo au naʻa ku hala. Naʻe tupu hake pē ʻa e fanga kiʻi fānau fefine iiki, pea ʻoku ʻi ai pē faʻahinga sīpinga ia ʻe tuitui honau vala. ʻOku kehe sīpinga ko ē ʻo e tuitui ʻo e vala ʻo e kiʻi fānau iiki, pea ko ʻene ʻaluʻalu hake ko ē ʻo lalahi, ʻoku kehe ia pea ʻo finemui, ʻoku ʻi ai e teunga fakafinemui ia. Vakai ko ē tamaioʻeiki ko eni. Mei he ʻisiʻisi ki he lalahi. ʻOku teunga fakafinemui, teunga fakafefine lalahi pē ia. ʻOku maʻu pē ia mei māketi mo e fea ʻi he ngaahi ʻaho. Pea ʻoku ʻalu hake pē e fanga kiʻi fānau ia, ʻoku nau tui pē nautolu e teunga tatau. He ʻoku tatau pē nautolu mo e iiki ʻo aʻu ki he lalahi. Te tau ʻamanaki fēfē ai ki ha taumuʻa ʻoku tau fokotuʻu maʻa ʻetau fānau? Naʻe ʻilo ʻe ʻAna ko ʻene hanga ʻo tuitui ʻa e kiʻi teunga ko eni mo ʻene kiʻi tamasiʻi, ʻe ʻalu hake pē ʻo hoko ki he meʻa ko ia ko ē ʻoku ne fakaʻamu ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka tau sio ki he moʻui ʻa Penina. Neongo naʻe tokolahi ʻa e fānau tangata ia mo e fānau fefine ʻa Penina. Ko e meʻa ia ʻe taha naʻe he ola ko e fānau ko ia ʻa ʻAna. Naʻe ʻikai ko Samuela pē. Naʻe toe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamonūʻia e manava ʻo ʻAna, ʻene fānau fefine, pea mo e fānau tangata. Mou ʻilo, ʻa e taimi ko eni ko ē naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi fānau ko eni kia ʻAna, neongo naʻe fakalongolongo pē ʻa ʻAna, ka ko e founga ia ʻa e ʻOtua. Pea koeʻuhi ko e moʻui ʻa ʻAna, naʻe hanga pē ʻe Sihova ia ʻo tāpuni ʻa e ngutu manuki ko ia ko ē ʻo Penina kiate ia. Ala ke fai ʻe ʻAna ʻa e meʻa. Tau sio ʻe kau kakai fefine, ko e palopalema ʻoku tau fetaulaki mo ia, ka tau ka tuku pē tautolu kia Sihova, pea tau fai pē tautolu ʻa e moʻui ʻoku ne finangalo ke tau moʻui ai, ko kinautolu ko ē ʻoku lea mai, ʻe tāpuni pē ia ʻe Sihova. ʻIo, neongo naʻe tokolahi ʻa e fānau tangata mo e fefine ʻa Penina, ʻikai ʻasi ha uo, tangata ia naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻo hangē ko Samuela. ʻIkai ke ʻi ai ha tokotaha ia naʻe ʻasi, naʻe hoko ko ha palōfita ʻi ʻIsileli. Ko Samuela ia ko e fuofua palōfita ia ʻo ʻIsileli. Ko e tama ko eni ko ē naʻe meʻaʻofa ʻaki ʻe he ʻOtua kia ʻAna, naʻe ui ia ʻe he ʻOtua. ʻIkai ngata hono ui ia ʻe he ʻOtua, naʻe hoko ia ko e fuofua palōfita ʻo ʻIsileli. Penina, ko e hā e meʻa ʻoku fai he taimi ni? ʻIkai ko hoʻo fakalongolongo, ʻikai ko hoʻo ongoʻi mā ʻi he taimi ko ē ko ē naʻa ke fakamanumanukiʻi ai ʻa ʻAna. Ko e ʻaho ni, ko e meʻa ko ē naʻa ke manukiʻi ai, ko ia ʻoku ke sio ki ai. Pea ʻoku ʻalu hake ia ʻo lelei ange ia koe. Longosi ki ai ho ngutu. Meʻa lelei ko e ʻulungaanga faka-Kalisitiane moʻoni. He ko e taimi ko ia ko ē ʻoku fai ai ʻe Sihova ʻa e lelei maʻau, ʻoku ke ongoʻi ʻa ʻene ʻofa kiate koe ko e vaivai. Lēkooti ʻe Ellen G. White ʻi he Review and Herald, ʻaho 8 Sepitema, taʻu 1904. Lolotonga ʻa e fuofua taʻu ʻe tolu ʻo e moʻui ko ia ʻa Samuela, naʻe hanga ʻe heʻene faʻē ʻo akoʻi ke ne lava ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e lelei mei he kovi. Meʻa eni ʻa e faʻē naʻa ne hanga fai. Fuofua taʻu ʻe tolu, ʻuluaki taʻu, ua, tolu. Kei fai, kei taimi. Naʻe ʻikai tuku ia ke toki ʻai ia he taimi kuo motuʻa ai. ʻUluaki taʻu ʻe tolu. Faʻa fanongo he kalasi, ʻoku kei siʻisiʻi, teʻeki ai ke ne ʻilo. Ko eni tau fanongo ai. ʻUluaki taʻu ʻe tolu, taimi ia ke fai ai ʻa e akonaki. Taimi ia ke fai ai hono ofeʻi. Pea naʻe akoʻi ʻe he fefine ko eni ʻene tama, ke ne hanga ʻo lava ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e lelei mei he kovi. Faʻa fanongo he meʻa. Siʻi, faʻa hanga ʻe he tamasiʻi ʻo taʻe ʻene meʻa, talaange heʻene faʻē. Teʻeki ai ke ne ʻilo. Kuo taʻu tolu eni e kiʻi tamasiʻi. ʻOku ne ʻilo he ko e taimi totonu eni ke fai hono fakatonutonu. ʻOku ne ʻilo e lelei mo e kovi, fai he taimi ko eni ko e taimi totonu ia. Ko e ngaahi meʻa maheni kotoa pē ʻoku ʻi hono ʻātakai, ʻoku ne ʻātakai ia, ʻoku ne hanga ʻo tohoakiʻi hono ʻatamai, ke ne ʻiloʻi ai ʻa e ʻOtua. Meʻa ia naʻe hanga ʻe he faʻē ko eni, meʻa kotoa pē ʻoku lava ke sio ki ai ʻa Samuela ʻi hono ʻātakai, ʻoku hanga ʻe he faʻē ko eni ʻo tohoakiʻi hono ʻatamai ke ne hanga ʻo ʻiloʻi ai ʻa e ʻOtua fakatupu. Ngaahi meʻa mahuʻinga ia. He ʻoku sai e malanga he ʻaho ni ke tau ʻilo. He ʻoku ʻikai ke tau faʻa fakakaukau ko e meʻa lelei, ko e meʻa totonu ē. Ka ko e kakai eni he folofola, ʻoku nau akoʻi mai. Ko ʻene fuofua ako, naʻe tataki ia ke ne fili, ke ne pukepuke ʻene moʻui faka-Kalisitiane faitotonu. Ko e meʻa ko e faitotonu. Tā ko e meʻa ia ke akoʻi ʻetau fānau ki ai kei taimi. Ke nau faitotonu. He ko e meʻa ia ʻoku tau palopalema ai ʻi he ako lalahi, ko e ʻikai ke tauange he taimi totonu. Tō atu ʻa e ola ia kia ʻAna, pea mo e fakalototoʻa ke moʻui faitotonu. Mātuʻa, ʻoku tau fanongo nai ki he ʻOtua ʻoku ne fehuʻi mai ki heʻetau fānau, ko e fē ʻa e tofiʻa matamatalelei ne u foaki atu kiate kimoutolu? Ko e kole ki he kau hiva, tau kiʻi mālōlō ai, ka nau ʻai mai haʻatau kiʻi hiva maʻatautolu. Ko hono fakaʻosi, naʻe hili ʻa e toetuʻu ko ia ʻa Sīsū, naʻa ne fetaulaki ai pea mo Mele ʻi he tuʻa fonualoto. Naʻe fuʻu fiemaʻu lahi ʻe Mele ke ala kiate ia. He naʻe fuʻu faingataʻa ki ai ke mahino pe ʻoku toe moʻui koā ʻa Sīsū pe ʻikai. ʻI he Sione vahe 20 veesi 17, pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ʻOua naʻa ala kiate au, he ʻoku teʻeki te u ʻalu hake ki heʻeku Tamai, pea ki hoku ʻOtua, pea mo homou ʻOtua. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino, ko e ʻOtua ko eni ʻoku ʻikai ko e ʻOtua pē ia ki ai, ʻo hangē ko ʻenau fakakaukau. Ka naʻe hanga ʻe Sīsū heni ʻo talaange, te u ʻalu au ki heʻeku Tamai, pea mo homou Tamai, ke fakakau kinautolu ke mahino, nau ʻOtua taha kotoa pē. Ko e fehuʻi ia ʻi he pongipongi, ʻoku tau ʻOtua taha. Taimi naʻe ʻalu ai ʻa Sīsū ki heʻene Tamai ʻi hēvani, tau fakakaukau ki he momeniti naʻa na fehāʻaki ai. Fehuʻi ange ʻe he ʻOtua kia Sīsū, Sīsū, ko e hā ena ʻi ho nima? Tau fakakaukau loto pē ki ha tali ʻa Sīsū. Ka naʻe hiki hake ʻe Sīsū hono nima ʻo ne pehē, Tamai, ko e ngaahi patepate pē ia ʻo e ngaahi matafaʻo naʻe tutuki ʻaki au ki he kolosi ʻo Kalevale ʻe he kau sōtia Loma. Tau ʻuta atu pē. ʻI heʻene hokohoko atu ʻo tala ange ki he Tamai, ko ʻene misiona ki māmani kuo lava. Kuo ʻosi. Ko e hala ʻo e fakamoʻui kuo totongi. Tuʻunga ʻi heʻene pekia ʻi he kolosi ʻo Kalevale. Ka ʻoku lēkooti ʻi he ngaahi matafaʻo ʻi hono nima, ke fakamahino naʻa ne hifo ki he māmani ko eni ke fakahoko ʻene misiona. Mahalo pē naʻe talaange ʻe Sīsū ki he Tamai. Mahalo pē naʻe talaange ʻe Sīsū ki he Tamai, ʻoku toe pē ʻa e kakai ʻo e Siasi Nukuʻalofa. ʻOku toe pē ʻa e kakai ʻo e Siasi Nukuʻalofa. Kuo hanga ʻe he kakai ia ʻo e Uēsiliana ʻo ʻave ʻenau fānau ki Toloa mo ʻenau ngaahi ako. Kuo hanga ʻe he Siasi Tonga ia ʻo ʻave ʻenau fānau ki Taiulu. Kuo ʻave ʻe he kakai ia ʻenau fānau ki he Tonga High School, koeʻuhi he ʻoku nau poto nautolu mo māʻolunga. Toe pē ʻa e Siasi ʻAhofitu ʻoku talitali atu ke hāʻele mai ʻa e ʻEiki ke nau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e patepate ʻi hoku nima, pea fili ke nau ʻave ʻenau fānau ki he Kolisi Piula, ke akoʻi ai kinautolu ke fakaʻosi ʻeku misiona. Ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Fakamālō eni kia Tufui, ko e ʻuhinga ko e potu folofola ʻoku ke tutuʻu ʻiate kitautolu he pongipongi ni. Tuku ke hoko ia ʻa e Siasi Nukuʻalofa ko ha maama mo ha tūhulu ki heʻetau ngaahi moʻui mei taimi ki taimi. Sai, ʻoku ou fakaafeʻi eni e fānau ako Piula ke ʻomai ʻetau fakaʻosi. Ko e Saame ko ʻemau kole pē ia ʻe Tamai. Mau fakamālō ki he pōpoaki kuo ke ʻomai ke mau fanongo ki ai. Mau ako ki ai, pea ʻoku mau tauʻatāina pe te mau muimui ki ai pe ʻikai. ʻO hangē ko e fakaako ʻa e ʻEiki kuo ne fakaava e matapā. Pea ʻatā pē ki ha taha ke fili ki ai pe ʻikai. Tamai, ko ʻemau kole ia, ko e Laumālie ke fakatonutonu ha fili te mau fai, ke mau fili maʻau, pea ke mau hoko ʻo taau pea mo e puleʻanga, hangē ko e hiva ʻa ʻemau kole ia. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui, ke tāpuakiʻi ʻa e Laumālie kotoa pē ʻoku mau kau ki he houʻeiki. Fakaʻamu atu kia kinautolu ʻoku moʻua honau sino fakamaʻa, ʻoku ʻikai ke nau kau mo kimautolu. Ke tāpuekina kinautolu ʻi he mohenga ʻo e mamahi. ʻI ha meʻa ʻoku tonu hū ki ai ʻemau lotu, ke fakalotu ai, ke mau kole ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui.